20 mwaka 2022, dwe me abongwen abijolo in me bedo atera tye ka nenowa tin i Wan Luo TV yubwa me rubo piny tin. Wabedo kany ceng baraja wa i ceng abic nya Emma Akwero karacel ki Pat Larubi wabedo ki kero me doro iwu program man. Pat tin in coni ni? Ah, tye maber. Icelo tin i sweater suit. Awaco ka nen kit ma wi lobo ne tye kwede, ento iya pe yom. Pingo ni? Um, aco odiko, abedo akwano gazeti. Lok uh, kwalo cene tye marac. Ocakke ki Kitgum. Ento kombeddi ka ineno moti, i Gulu kikwalo cene ma romo milion abongwen. Meno kwalo cene ma nining-ngi? Cene me PDM. Okay. Lacen ca inge ni kimako dano Kitgum. Yes. Now that was a big debate. Kara man kitye ka lok i lok kom Kitgum, lukwor rye i kin piny weng gukwalo cene ma romo billion aryo ma tye ka missing i PDM ma kicwalo i first phase. Amito nawacci ni i kumalo me Uganda, Gulu milion abongwen orweny, I Kitgum, milion 417 pe, i Amuru, milion 113 pe, i wacit Nwoya, milion 208. Gweng tung kumalo me Uganda keken, ka mukene peke? Atye kwano tye districts 33. Ikwan districts mukene ni keken wek dong pe wanen ni wane kene aye dong. Bugiri, milion 50 orweny. Gulu, milion abongwen orweny. Jinja, milion angwen orweny. Kabira Maido, milion 14 orweny. Kalangala, milion 18. Kanungu, milion 47. Kitgum, milion 417. Kitgum dok dwong kumeno. Moyo, milion 32. Mpiji, milion 30, Mpiji ciling alip 74, like 80,000. Amoria, milion 65. Bukwe, milion 78. Amuru, milion 113. Bulisa, milion 41. Wek agiki kong manok, meno cene ma tye rweny i cing jo ma nongo myero gupok cene eni? Man cene ma tye ka rweny i cing jo ma onongo myero opok cene, gu i kin cene ma myero gupoki gu creating ghost association. Association SACCOs ma pe ento giwaco ni tye gitye ka miyo cene iye kun nongo gin aye gitye ka camo cene. Dong ineno ni civil service ma watye iye ni onyo technicals ma kiketogi i dog tic-ci probably myero kinen kong what is their level of integrity. Kiketo jo ma kitgi tye ki ning if all these funds meant to help the poor people kitye ka timone i yo ma kuman. En gin ma tut dok matit. Wawaco ni ca kany ni mindset mitte, sensitization mitte, mobilization mitte i kit me poko cene me PDM eni. Wawaco bene kany ni pok ma tye cako pokke ma pud peya jami peya kiyubo i kore ni pe wageno, pe watye ki gen ka gini obiwoto i yo ma myero owot kwede. Dong watye ka neno adwogine e. Definitely, inongo ni inge ni jami ma kiroyo ma pe ki planning bino ni myero cene tye ci dong kitiyo kwede ni these are the impact. Pien kombeddi ni PDM nongo romo kelo alokaloka. 2 billion kulu ma kimiyo ni nongo romo kelo alokaloka. First phase. First.